So hello friends, welcome back to my YouTube channel. Nai tongnai joto viewers, hing khe aini subscriber rao no tini bo video kta wo no joto no tre pla phai kaham ya phaiphi ou. Hing khe friends, ang tini yo khe nang no sa ye khnari nai, chini bsaoh ni weight no brekhe lose khe yag nai, ba chini bsaoh ni slim no chung brekhe komeri yag nai, abo no ang nang no tini yo sa ye khnari nai. Abo process chung si yag nai nang nai. Kma hing khe friends, chung joto no si ou, chini bsaoh ni weight bare thanng hing khe chung kma kma chini bsaoh wo biadi biaram mai yag mai chung joto no si ou. Hing khe abo bsaoh slim wo le kma bo ye slim phi hingmo khe chung samung kom khe ou, hing khe chini klomtoi no khui ya, hing khe chung chámung nungmung je memo chásing ye ma tong ou. Tini yo chung bazar ni muithai pho hing di, je thing zaga wo pho chung bchi bai se ma tong ou. Are bo ye chini bsaoh wo chung chámung nungmung ham ya, ong bo ye se chung tini bsaoh klomtoi pho khui ya, ong bo ye se chini weight besi bare thanng ou, bsaoh sli ye thanng hing khe. Abo bsaoh sli ye thanng phi khe chini bsaoh kma kma problem ongmai hingmo le, abo chini brain stroke ongmai ou, nini heart attack ongmai ou, hing khe tre nini high pressure, low pressure, bodei khe gbangma biadi biaram mai yag mai ou. Hing khe chung tini yo nuh ye pho no tong ou, bodei khe tini yo heart attack hing khe stroke ong ye chung gbangma thoimo no nuh ye pho tong ou. Are bo ye chung chini bsaoh no asuh khe no careful khe ye tong ni nang ou tini jora wo, tini din dima rao wo le. Are khe chung chini bsaoh no careful khe ya hing khe chung biadi biaram mai yag mai ou. Are bo ye friends, nang joto nang bsaoh no careful khe ni mchu khe, nang joto weight lose khe ni mchu khe, nang bo video no pai ya hanjora nai di. Hing khe je channel wo kta phai tongnai rao nang aini channel no subscribe khe ya kong khe, channel no pho subscribe khe tini, hing khe bell icon no pho no on khe tini, kma hing khe bodei khe helpful video upload khe hing khe nang joto no skang mai sonmo panda wo. Phai di hing khe friends, chung abo process chung taoh wo silai nai, abo khe brekhe hingmo khe ang nang no keha application ni mmung sa nai, abo application deing yo se nang bo process si mai nai, brekhe brekhe chung khe yag nai nang nai, abo mobile application deing yo se nang snung ye lakhouh mai nai. Hing khe ang taoh wo nang no sa ye khnari nai, abo brekhe ma application, bro thanng ye download khe yag nai, application ni mmung le tma phi. Hing khe ang taoh wo nang no Play Store wo thanng nai, are khe ba nang aini description box wo pho ang link ri ri nai, nang abo deing yo pho download khe ye nang direct Play Store ni deing yo download khe lamai ou. Hing khe ang taoh wo nang no Play Store open khe ye abo application ni mmung sa ye khnari nai, sa ye abo process nailai nai. Hing khe ang taoh oro Play Store wo phai ha, Play Store wo phai ye ang ro wo search khe nai lose weight application khe ang ro already search khemo tong ou. Abo no ang click khe nai, abo no click khe paimo ni yakgu wo khe ro chla rao ni, broi rao ni bodei khe juda juda khe tong ou. Hing khe ang nang no specially chla rao ni bai sa nai, lose weight for men hing ye tong ou keha application khe, men pho tong ou, women pho tong ou. Nang je broi rao khe bo women ni download khe di, hing khe chla rao khe bo men ni no download khe di. Hing khe chla rao ni men no select khe nai, select khe ye nang bo application no install khe la di, aini already download khe pai ha ro wo. Hing khe install pho no ong pai ha, bo ye ang bo no open khe nai. Open khe ye chung bo application no tma tma process khe nai nang, ang taoh wo nang no sa ye khnari nai. Hing khe bo application nang open khe pai khe bodei khe poila nini thing yo ketham option phai nai. Choose your plan hing ye, nung ro wo plan choose khe di. Abo khe beginner, intermediate, advance. Hing khe nung bo, nung jodi se poila ong tong hing khe nini weight lose nung waiha pho process khe ya khong khe nung bo poila wo beginner ri di. Chung bo poila wo beginner no ri nai, ma hing khe chung bo application kta open khemo bo panda wo. Hing khe chung bo beginner select khe pai khe next wo click khe nai, next wo click khe pai khe tre keha nini thing yo option phaiphi nai, abo khe how many push up can you do at a time? Hing khe nung waiha push up khe phuh wo, chung tma hing nai bo book down hingmo, nung waiha abo push up khe phuh wo nung waiha khe khe nung koibar jora khe mai, waibsuh nung khe mai, 5 to 10 time de na 10 to 20 time. Nung je khe maimo jora wo, nung bo no select khe la di ro wo, nung 0 to 5 time jora khe mai khe ba, 5 time jora select khe di. Hing khe wai bang bai nung wai chin jora khe mai khe bo, nung abo no pho select khe mai ou. Abo dei khe nung ro wai chin ching yo wai khol khe mai khe, nung boro select khe di, je nang maimo dei khe ye select khe ye la di. Ma hing khe nang je select khemo dei khe se bo application le nang no process sa ye khnari nai. Are bo panda wo nang bo no thik khe, nang bo je nang maimo dei khe select khe la di. Ang ro wo, ro simple no ri nai, 5 to 10 time ang nang ro wo example ni bai ye phnuh nai. Chung abo pai khe bo nung bo nini push up select khe pai khe ro next wo click khe phi di. Hing khe nini thing yo tre keha next process phaiphi nai, abo khe how long can you hold a plank? Hing khe bo khe tma hing yag mi hingmo khe nung keha manoi sli ba keha nung manoi sli no nung bsa second jora khosa ye toimai hing ye ro sung yagmo ni kau se. Hing khe nang bo no answer li la di, 0 to 30 second de na 30 to 60 second. Nang je maimo ni deing yo nang bo no select khe la di. Hing khe ang ro wo example bo ye 0 to 30 second no nang no ri nai. Hing khe nang je nang ro maimo ni deing yo nang ro select khe la mai ou. Nang keha manoi sli ba mphang bukcho keha tokta, nang abo no bsa jora hold khe ye tongmai ba khosa ye jromsoi ye tongmai, abo no sung yagmo se. Hing khe nang bo no janja ni maimo dei khe select khe la di, select khe paimo ni yakgu nang bo no next wo ri di, next wo click khe hing khe chung Tre keha ro wo nung no question songphi nai, abo khe, do you have knee issues? Nini yasku rao wo maha suh problem de tong hing ye bo no khe sung yag mi se. Hing khe nung abo problem tong ha hing khe problem ri di. Hing khe nung maha pho problem kroi hing khe I am fine ri di. Hing khe nung nini yasku problem tong ye jumping khe mai ya, nung baihkhlai baihsa khe mai ya ong khe nung no jumping hing ye select khe di. Hing khe low impact, hing khe sasu problem tong ou hing khe bo nung ro wo low impact no ri mai ou. Hing khe ang ro wo I am fine se ri nai, ma mi khe aini yasku maha pho problem kroi are baoh ye. Hing khe nang ni sasu problem tong ha hing khe low impact ro di. Hing khe nang ni baihkhlai baihsa khe ma problem tong khe abo pho no jumping yo select khe mai ou. Hing khe ang ro wo I am fine select khe nai, ma mi khe aini maha problem kroi. Hing khe bo select khe thaoh khe next wo click khe phi di. Next wo click khe hing khe ro khe tre keha khe tma, ro keha question songphi nai, abo khe set reminder. Set reminder khe tma, nung koita wo nung bo application keha remind ri nai nung no, keha alarm pong nai, nung boro time set khe muru. Nung morning ni de, saroi ni de, koita wo nung bo samung no khe nai, nini bo weight lose khe ma bo. Nung koita wo nung slah nai, abo no se ro time set ma khe nai. For example, ang ro wo slahmo khe 5 o'clock pho no rong sdi, 5 o'clock ni ang ro wo time ri nai. Time ri ha hing khe nung nini time mote wo ri la di, hing khe nung time mote ri pai khe ro wo done no click khe di. Hing khe nini bo application ready ong ye thanng nai. Hing khe ro application no nung nai di, ro gbangma no tong ou, day 1 ching yo, hing khe day 1 ching yo ro wo 30 days pura 1 month ni ro wo nung keha process mai nai. Bo application dei yo no nung snung ye lamai nai, nini weight lose no nung khe ma bo ye. Hing khe nai di, chung day 1 no nung poila wo start khe nai, ro click khe di. Day 1 no chung no kma sa yo, nung abo no snungma bo panda wo start wo click khe di. Start wo click khe hing khe nung no ro wo keha instruction ri yag nai, ba nung no sa yag nai ro chung kma kma khe yag nai nang. Hing khe nung ro wo pore nai mai ou, pore nai ye nung ro snung mai ou, ro chung brekhe khe yag nai poila di no. Hing khe chung ro instruction sa pore nai, just 5 to 10 minutes. This training is designed especially for beginners who want to lose weight but don't know where to start. Hing khe ro samo ni khe just 5 to 10 minutes se bo training ni design snammo le, je poila je siya ong tongnai rao, brekhe ye chung chini weight no lose khe nai hing ye samo ni se. Hing khe ro gbangma no nung ro pore nai mai ou. Hing khe beginner nai di ro wo, je poila wo ong tongnai rao, hing khe nini ro gbangma no ri yagmo tong ou. Hing khe tre ro bsa duration ro joto ri yagmo tong ou. Hing khe nini 60, nini bsaoh slimo 60 hing khe chung brekhe khe nai nang, hing khe nang ro wo bo exercise no ro edit khe chu khe edit khe lamai ou. Hing khe chung no ro wo nai di phnuh yagmo tong ou, poila wo khe mountain climber. Hing khe ro wo bo nung brekhe nini exercise khe nai ro wo phnuh yagmo ni se. Poila khe chung bo mountain climber hing yag naima, bo no chung exercise khe nai. Hing khe abo khe brekhe khe nai hingmo khe ro wo no srai khe phnuh ye tong yag ou nai di. Nung abo ni khe bo kom se kom nung 30 second jora bo ma khe nai every day. Hing khe second khe tma, second khe bo squats no nung ma khe nai, squats khe brekhe khe yag hing khe nang ro nai no nuhmai khna, tei bo dei khe se khe yag nai. Apai khe next khe tma, third number khe high stepping. High stepping khe bo chini yasku chung bo hingmo kchu kchu khe ma khe nai. Hing khe abo no khe chung high stepping hing ou, bo dei khe nung 60 second ma khe nai. Hing khe tre khe tma, bo dei khe push up, push up khe five time ma khe nai chung. Hing khe bo dei khe gbangma ro wo nung nai mai ou, kma kma khe nai no. Chini poila din ni se bo khe first day wo chung bo dei khe no ma snung nai. Hing khe nung bo snung lamai ou. Hing khe tre second day wo chung kma khe nai nang, abo dei khe no nung bo first day complete hing khe nini bo second day pho no open ong nai. Hing khe nung ro nai mai ou second day wo chung kma kma khe nai nang, nai di. Ro gbangma process phnuhmo tong ou. Hing khe bo application bari khe no helpful. Ma hing khe bo application dei yo nung joto exercise nung ye nini weight no lose khe mai ou. Hing khe nung bo application no daily follow ma khe nai. Nung abo no follow khe ya hing khe le nini weight loss, nini exercise, abo process fulfill ong ya nai, hing khe nini weight loss khe thing yo problem ong nai. Ani bai nung bo je sayagmo dei khe ye, je ro process phnuhmo dei khe nang khe di, khe mai ha hing khe nang ni je exercise, hing khe nang ni je weight loss khe ni chumo kaham khe no ong nai hing ye ang ma chung. Hing khe nang bo application no use khe ni rung ya hing khe aini comment box wo comment khe di, je kuno problem ong ha hing khe bo application no nang use khe naima problem ong ha sing khe nang ano comment khe mai ou. Hing khe ro tre bangma features rimo tong ou. Hing khe ro nai di, mi yo thanng hing khe nung ro tma tma khe mai. Hing khe nung ro mobile wo keha nung data on khe di khe nini ads rao phai mai ou, hing khe nung abo ads remove khe ma bo ye, 400 ri ye nung ads no ro, nung ads rao no pho off khe mai ou, arpho chung nang ya, ads phaimo rao le maha problem kroi. Hing khe ro nung bangma no tre features tong ou, ang khnang next video rao sa ye khnari nai, abo features ma mi khe ro already video already no klau ong ye thanng ha, are bo ye. Hing khe tini jora le asuh no ong nai ha, nang bo video brekhe ma tong yo ha, helpful de ong yo ha, nang ong yo ha, nang comment box wo comment khe sa khnari di. Hing khe je channel wo kta ong tongnai